Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps diesshete di juni. Nos invitado awe ta Evelio Bernabela. El a skibi mi ayera cu e ta e tei lo e ta aki. El a pidi mi hasta pa dun'e oportunidad pa e conta su historia y no wordo interumpi dor di telefon. Te ainda e no a yega. Si Evelio ta skucha, amigunan di dje ta skucha, nos ta ward'é si e yega tiki lat, no ta nada, pero esei tambe ta un parti ku nos mester siña. Enton Evelio sigur, so e ta militar. Disiplina di ora, di ora mester konta p'e sigur. Pero kisas por a, kisas por a pasa algu, nos ta komprondé esei, pero nos ta, nos ta invitá pa kada si e por yega, e yega. Mas lia posibel pa nos kuminsá programa kuné. Si no, nos tin kuminsá ku otro tema ku nos tin tambe, manera nos a bisa semper, nos no ta falta tema pa nos papia riba dje den den e programa aki. Ayer mi a kuminsá diskutí e asuntu di pobresa, mi ke pone masha kòrtiku pa tur hende komprendé. E Ministerio di Asuntunan Sosial i di Labor na Hulanda a bisa lo siguiente, si pa mi reformul'é kòrtiku, E no ta haña responsabel pa subi suèldo mínimo i ònderstand etcetera, pasobra esei lo daña ekonomia di Boneiru i lo saka Boneiru for di su posishon di kompetensia den regio. Esei ta un. Nonsens kompleto, mi ta bai splika aki rato. E di dos ku el a bisa tabata ta, e ta un minister demisionario, komo tal e no por tuma desishon di maneho nobo. Tambe pa mi completamente nonsense. Bon. Mi problema ta esaki, bosan sa cu mi a bisa delanta cu henter e delagacion cu tur esunnan sabi den dje etc. Cu a bay Hulanda no a prepara nan mes pa bay Hulanda. Kiko esey a nifica? E minister cu a papia cu nan ayera personal a hunga un wega chatiger ku nan. El a manda loke ta yama un raportahe pa Tweede Kamer kon e situashon di pobresa ta na Boneiru. Ke nan a mand'é delantá. Ke men ora bo ta bai, bo sa kaba kiko ta e posishon di e minister. Pasobra el a skibié riba papel. No ta telefòn el a yama bo bisa bo mi ta pensa asina aki. No, el a skibié riba papel. Ya einan ta kuminsá ku bo ta den desventaha. Pasobra ora bo ta bai serka dje, e mesun minister ku a skibié kaba. Loke bo ta bai hasi, bo ta bai kai na rudia pa pidi e kambia su pensamentu. Anto e ta kambia tòg? Pasobra e ta pretu ku blanku skibí. Promé ku bo a bai, abo na Boneiru mester a posishoná bo mes polítikamente fuerte. Bisa ku nos tin diesun aña. Ta chambuká ku asuntu di suèldo mínimo, ònderstand etc. I ta usa tur sorto di motibunan inbálido, nos ta leu for Boneiru, sorry, for Hulanda, nos tin seru, nan no tin seru, nos ekonomia ta mas chikí ku di nan, nos ta biba den Karibe. Tur ta motibunan ku no por hustifiká ku derecho di hende ta diferensiá. Dikon? Lesa bosan historia. Lesa historia di mundu. Te mesun kos aki e kolonista a praktiká na Zuid Afrika. El a bai aya, kue e lugá. Bisa ku e lugá ta riku pa e eksplot'é, el a bira riku dor di eksplotá e lugá, pero el a bisa e hendenan, Bosnan no ta igual ku mi. Anto el a introdusí loke mundu ta abominá, saka, na modo di papia bo ta saka p'e, el a introdusí polítika di apartheid. E polítika e tempu e basá riba rasa. Pretu tin ménos balor ku blanku. Ta historia. Mi mandatarionan, mi representantenan di pueblo, lesa historia. Si bo no lesa historia, bo ta kondená pa sigui bib'é kada bia di nobo te ora bo siña. Te dia bo siña ku e historia ei t'ei pa bo siña fo'i dje. Anto den e konteksto ei mi ta haña ma iba kuestioná e baimentu di Hulanda den e forma ku nan a bai. Saka potrèt bisa bo ke traha un biblioteka. Saka potrèt bisa bo a papia ku minister Grapperhaus. Saka potrèt bisa ku bo a tin un reunion ku Knops. No ta mishi ku e problema den su fondo. Nos tin oye Dania. No, mi tin. A tin? Sorry. No, ta un hende ta bisa mi duna bo un glas di awa pa kaba. Mi a duna bo bòter di awa. Si e ke mi awor mi ta papia. Mi, mi, mi ke pa hende komprondé ora ku bo ta atendé ku e tin nada di aber ku mi tin rabia riba hulandes, ku mi tin, no. Mi ta purba di haña un posishon ku nos aki na Antias, anto dor mi ta biba na Boneiru 45 aña, mi a pasa den tur kos di Boneiru, un Boneiru chikí di 7000, 8000 hende, e Boneiru di 11000 hende, e Boneiru awoki di 21000 hende, mi tabata den politika, mi tabata den sindikato. Loke mi ta mira kada bia di nobo ta e falta di nos analisá i prepará nos komo nos komunidat i nos komo polítikonan pa no bringa kontra Hulanda, pero pa sinta kuné na mesa basá riba hechos. Bo sa kiko ta duel mi si mi lanta mira Facebook Tur loke mi ta papiando diesshete aña na Boneiru riba e programa aki, den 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 relashon di sindikato, ora mi ta den pa boso, ora mi tabata den koalishon e prikichi, paso un ta bal la pena pa bai bisa tur e kosnan, pasobra bo bisa si ki bo a logra, mi ta bai. Pero tur e filosofia di pensamentu ku mi a propagandá, mi ta mira awe hulandes, europeonan ta skibié riba Facebook. Mi ta duna un ehèmpel. Pa bosan komprondé bon. Semper a hiba teoria den mundu ku si bo subi salario di trahadó, dos kos ta pasa. Dunadó di trabou no ta buska hende mas na trabou, pasobra su gastunan ta subi. Dos. Dunadó di trabou ta bai kompensá e oumento di e subida di salario ei dor di hisa preis di produkto i servisio. Wèl, mi tin historia pa bosnan. For di tempu di Elvis Shingashu na 2008, promé ku nos a drenta dies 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 dies, el a haña instrukshon di su partido, siendo minister di Economia, pa no subi sueldo minimo na Boneiru. Awe ta grita, coria na potmoney, etc. Mi tin problema cu esey, esey ta politiek. Pero mi ta bay den profundidad di cos. A keda prueba den un investigashon sientífiko. Skucha bon pa bosan komprondé, sindikatonan ku ta skucha mi, trahadó ku ta skucha mi, tur hende ku kada bia tin nan propio pensamentu. A keda prueba ku for di 2008 te ku 2019 no a subi suèldo mínimo. Na 2019 a subié ku 5%, pero mesora a kompens'é ku duna e dunadó di trabou 5% di ke ta baha su primanan ke tin ku paga. Normal e tin ku paga 18% di prima mensual, a dun'é un rebaho pa e paga 13%. Den otro banda a bis'é stimulá. pa subi e salario ku 5%. Pa kuminsá, no ta tur dunadó di trabou hasié, pasobra bo no por oblig'é pa lei pa hasié. Pero loke mi ke mustra ku esei ta ku te ku 2019 nos tur, kada un ku nos ku ta biba riba e isla aki, sea bo ta dòkter, sea bo ta meneer di skol, sea bo ta baridó di kaya, sea ku bo ta hasidó di limpiesa di kas, sea ku bo ta traha den un panaderia, na unda ke sea ku bo ta traha, nos a eksperensiá ku preis di bida a subi, preis di produkto a subri, preis di servisio a subi. Ke men e storia ku e minister ta bin konta ku si bo suba sueldo minimo esei ta subi preis, e bent'é den koishushi. Pasobra realidat di Boneiru a prueba ku durante 11 aña ku no a ku no a subi e preis di labor, yam'é salario, e no a afektá ku e preis di di produkto i servisio no a subi. Dus, koi loko. E di dos, Tio Wende ke bisa kos? Si, mi tio Wende ta pidi bo pa splika kon e chake ku nan a traha na Hulanda pende nan ta, pasobra bo a kuminsá, bo a menshon'é, pero bo a desviá bai otro kos. No, mi cha, mi ta splik'é, mi ta, mi tin ku splika si e background. E di dos kos ta, mi ta splikando dikon e minister a bisa ku e no ke mishi ku e oumento di suèldo mínimo. Pasobra e ta bisa komo promé argumento ku esei lo kondusí ku lo subi preis di bida riba nos isla. Mi ta mustr'é ku ku 11 aña no a subi salario di hendenan, pero tòg preis di bida a subi. Ke men e relashon ku e minister a pone entre subi preis di labor, salario, esei no ta bèrdat. E di dos kos ku e minister ta bisa ku subida di preis di salario ta subi preis di produkto i servisio por pone ku nos ta pèrdè nos forsa di kompetí den regio. Awor histórikamente Fe dia bo ta, bosan kada un ku ta skucha tabata much, mucha, tabata tende e e motibu ku un invershonista ta bin riba un isla òf riba un pais òf riba kualke ta pa un par di pa un par di motibu. Un di nan tabata ta labor barata. Prijs barata. Paga salarionan abou. Pasobra e ora ei bo gastunan di hasi negoshi ta bira ménos, anto bo ganashi ta bira mas. Anto esei a keda sosodé atrobe den historia, a keda sosodé te ku dia di awe. Niun komersiante. Di ki rasa, religion e por ta, su promé obhetivo ta ménos gastu posibel den su negoshi p'e hasi mas ganashi den su negoshi. Asina simpel e ta. No mester tum'é na malu pasobra ta esei ta su manera di pensa. E otro forsa kontra di esei ta pa bisa tende bo bo ke hasi hopi ganashi, mi ta faboresé pa bo hasi hopi ganashi, pero pa bo hasi hopi ganashi bo mester mi ku ta duna bo bo e labor. Anto mi tambe ta eksigí mi ganashi di mi labor ku mi ta duna bo. Esei yama prijs di labor. Esei yama salario. Mi ke pa bo duna un salario hustu, digno, ku mi por kria mi mes, kria mi famianan i sobra algu pa mi por spar, inbertí pa mi krese, ku un palabra grandi, pa mi krese. Esei ta e balansa ku mester buska den e dos forsanan. E dunadó di trabou, ku en prinsipio su lokura ta hasi mas ganashi posibel, kontra kostonan mas abou posibel, pa su parti paga belasting, pa su parti paga awa, paga lus, basta e bende e apusine gana su sèn kuné. E otro man, e trahadó ta bisa, tende, mi ta bin traha pa bo, pero mi tambe ke un parti hustu di loke mi ta hasi komo esfuerso pa abo gana plaka. Anto e ta yama e salaris, vakantie-uitkering, kondishonnan sosial etcetera. E balanse mester buska den bida. Bo ta tin momento ku e balanse tabata bai na e parti di dunadó di trabou, nan tabata eksplotá te yega na sistemanan di sklabitut, te bisa hende ta un kos, e ta un obheto, mi ta batié fe meinta te atardi p'e paga, duna un tayo i bonchi, anto e tin mester pidi mas kos. El a bai otro ekstremo kaminda ku e trahadó a bisa tende ami ta tuma tur kos over, ami ta disidí awor ki ta pasa kinan, estado ta disidí ku abo ku ta traha empresario no por tur ganashi ku bo tin, si bo tin binti baka nos tin ku partié pa nos tur, sosialis komunismo ekstremo. Esei mundu a desaroyá asina, nos mester sa historia si. Segun mundu a sigui desaroyá Hende a kuminsá pensa, Tene, nos dos mester biba ku otro sí. Si no, abo ta kaba ku mi òf ami ta kaba ku bo, anto nos dos no por biba tòg. Pasobra no ta eksistí e kapitalista biba sin e labor i no ta eksistí e trahadó biba sin e kapitalista ku ta inbertí traha un negoshi pa e bin traha. Punto! Por tin diskushon riba esei? No por tin. Si tin un hende ku ta kere ku tin diskushon riba esei, mi ta yam'é pa bin debatí ku mi. No ta eksistí un situashon kaminda kapitalista so ta biba, nan mes ta traha ku nan sèn, nan mes ta drenta bou di outo drech'é, nan mes ta subi riba e tractor planta maishi, nan mes ta subi riba e tractor sembra despues ku sembra maishi kosechá, e ta bai. E ta hinka su sèn pa e kumpra e tereno, e ta hinka su sèn pa kumpra e aparato, pero e mester e trahadó ku tin ku subi riba e tractor ei, sembra maishi, kosechá maishi, mula maishi, numa ròp ke tin ku hasi. Bòlta e otro banda. E trahadó ku no tin sèn pa kumpra un traktor, úniko kos ku e por hasi pa e sobrebibí ta drenta mondi ku un patrushi, totolika, has'é, komé, bai kanti awa, piska, kome, sí. Pero tur hende ku ta traha no por hasié, e ta bai. Nos tur por sinta kanti awa. Bon, ke mester pa mi ta hopi kla. Ke men e dos motibonan ke el ke el a menshoná, subimentu di salario ta subi preis, nonsens. Subi preis ta nifitá ku nos por kompetí, pa mi nonsens. Dikon? Pasobra un ta preis di salario so ta konta. Figurá bo mi tin un hotel, un hotel traha washi-washi. Anto mi ta cobra ochenta dollar pa nochi, menos, mientras cu na Corsou, pa mi cu e suma seca, tin un hotel traha cu, cu tegels di ceramica, halto, cu tambe ta cobra ochenta dollar. Ta keda na e cumprador di e producto, ke ta bin seca mi pa ochenta dollar biba den un chosa, of Su orguyo ta bis'é, Mi ta paga ochenta dòler pa biba bai na Kòrsou pa biba den un hotèl ku ta mas luho. Ke men, nos mester tene kuenta tambe ku esun ku ta bende e produkto Boneiru, e no bend'é di mas karu. Ta meskos ku abo ku ami bai riba marshe haña binti produktor di kuminda, binti hende ku a traha agrikultura. Tur tin yambo, tur tin promente, tur tin lamunchi, tur tin whatever ku nan tin. E prijs ku nan ta pone, ta pone ku ami ta bai seka djo, pasobra mi ta kere ku djo ta mas barata. E prijs ta pone ku ami ta bai seka wancho, pasobra prijs ta un tiki mas karu, pero segun mi Prijs di e producto di wancho tin miho calidad. Por ehempel, pasobra el a usa awa no for di beerput pa produci su productonan. Keme cu otro palabra, e mercado ta funciona basa riba percepcion. Dus e punto ey tambe ami ta druip Minister Koolmees p'e. E ora nos ta bin, dus pa loke ta trata sueldo minimo, Manera m'a bisa, 5% na 2019, pero mesora a duna e dunadó di trabou tambe 5% rebaho, ke me doño di trabou un pokik. Den e deliberashon entre dunadó di trabou i trahadó a yega na un konsenso. ku sueldo mínimo mester bai na laria. Mester. No por want'é mas. Dikon? Pasobra nos por a konvensé e dunadó di trabou, Tende, bo ta biba meimei di e isla akí. Bo tambe ta mira pobresa. Bo tambe ta mira ku e trahadó ora bo pag'é e sueldo mínimo e no ta yega. Pues, bo konsenshi tambe mester traha. Anto en bèrdat e konsenshi nos a move. Anto e konsenshi a resultá ku a bisa, Bon, nos no por subi e sueldo mínimo den un tiru ku 40%, nos ta subié pa aña ku 10%. Kualke sindikalista ku ta skucha mi, kualke sindikato ku ta skucha mi sa Ora bo ta negoshá oumento di salario, lo ta super difísil pa bo pidi un oumento den un bia. Semper bo ta partié den e añanan ke cao ta konta. Es mas, e altura di oumento masha tiki bia ta pasa 10% den tres aña. Skucha bon mi ta bisa. Masha tiki bia e ta papia pasa 10% den tres aña. Loke bo ta hasi aseca como sindicalista ta cu banda di aumento fiho ey bo ta busca otro beneficionan. Bo ta pidi por ehempel introduccion di vakantie toelage subié na un luna di placa pa aña. Bo ta pidi introduci kerstbonus subié un luna di placa pa aña. Bo ta busca dre bo ta busca cu cada trahamento di overtime riba dia fiesta bo ta paga mas cu ley ta ta prescribí. Con tur es, bo ta busca beneficionan banda di aumento di salario cu ta yuda e trahador haña tog cierto beneficionan di cen. Banda di esey, bo ta busca beneficionan social, pago di cuido medico, casualmente nos tin nos seguro, pero nos tur sa, por ehempel, cu e bril Ta ta si como ta 70 dólar bo ta haña cada dos aña? 70 dólar. Un sindicato ta bringa pa haña mas ku 70 dólar extra. Ku otro palabra, semper e sindicato ta busca, scucha bon, ku e prijs di e labor ku abo ta duna haña mas balor. Ta mesun kos ku e dunadó di trabou ta buska tur dia di nobo pa e servisio ku e produkto ku e ta duna haña mas balor pa e gana mas sèn. Asina bida ta funshoná. Oke, esei pa mi tabata e promé kos ku na mi pareser Na final mi ta e bisa ku politikamente nos mester bira mas fuerte. E di dos kos ku ta hasi mi masha masha hopi doló tabata ta ku ta rekonosé ku tin pobresa, mi no ta bai riba kasonan individual, ta rekonosé ku nos ta pagando hendenan òf nos ta yuda hendenan ku ta den nesesidat kasi mitar di loke nan tin derecho riba dje riba e mínimo sosial aktual ku ta 950, un gran parti ta 500 dòler nan ta haña ku ta 50% òf ménos. Anto anto nos ta papiando kisas di 2000, 3000 hende. Ku e e minister ta rekonosé esei, e tin rapòrt di ombudsman, tur dos, hòmber i muhé, dus esun di hòmber i esun di kinderrechter, e tin rapòrt di regioplan, e tin rapòrt di komishon di derechonan humano ku no ta anochi. Pa nan bisa ta nochi ta grita paña mas sèn, no, hendenan independiente a investigá i a mustr'é, ayera bo sa tende di Wempi un yapa, nos ta bai bin ku Wempi mas fuerte riba esaki, e ta rekonosé ke t'ei, e ta rekonosé ke pobresa t'ei, e ta rekonosé ke hendenan no por biba. Mi ta bai mas leu ku bo. E ta bisa bo tambe ke kos e no ta hasi niun niun efekto riba presupuesto di biyones ku Hulanda tin, ku ta e pais di sinku mas riku na mundu. Pero tòg na final e ta manda tur hende bai drumi dor di bisa dos kos. Esun a bisa promé, subi e sèn ta brua ekonomia. Entonces, segun e tambe, e di dos, Yu Kòrsounan ta kore bini na Boneiru bin biba pasobra awor tin un suèl un mínimo sosial mas haltu. Mi amigu, kon bo por trata hende den e forma ei? Dus ami ta bolbe bini bek e ora riba e relashon estatal. I nan tambe ta bis'é ayera, nan a bolbe bent'é na kara di tur hende ku ke skucha i ku no ke tapa nan kara pa realidat. Nan ta bisa kada bia di nobo, mi ta papiando di e mandatarionan, no di e miembronan di Tweede Kamer. Aki rato lo mi por bin riba esei tambe. So nan nan a komportá nan hopi bon. Mi ta bin bek riba dje. Pero kada bia nan ta benta na nos kara ku ta nos mes lidernan a pidi pa e derechonan sosial ku tin na Hulanda no konta pa nos. Siendo ku ora ku lidernan a pidi nos vota pa laso direkto, a pidi nos netamente vota pa laso direkto pa nos haña derechonan sosial, mi ta bisa igual, pero mas desente i akseptabel ku te den momento ei nos tabata haña den Antias. Anto laga no laga mi ta kla den esei tambe. Den Antias tambe nos tabata pober. Den Antias tambe e e e kon ta bisa e uitkeringnan tabata bou. Pero tabatin un kos si ku mi ta ta orguyoso di dje di ta di ta den Antias. E hòmber na Saba ta haña mesun penshon i behes ku e hòmber na Westping. Awor nos ta den Hulanda, pasobra nos ta bisa ku nos ke ta nos ke ta parti di Kòrsou, nos ke ta parti di Aruba, nos ke ta parti di Sint Maarten, pasobra nan mes no por sòru pa nan mes, mi ta laga un banda ku san di rason si òf no, nos ke ta parti awor di Hulanda, awor nos ta bira hulandes, hulandes den Europa. Anto awor si e hòmber di Saba. E homber di Oranjestad, Sint Eustatius, dus de bottom Saba. E homber di Kralendijk, Boneiru, si ta den tur sort di manera ta purba hustifica ke no ta igual ku e homber biba na Limburg, esei ta esun mas parti zuid di Bone di Hulanda, ni en ta igual ku e homber di Friesland ku ta e parti mas noord, ni en ta igual ku Rotterdam ku ta e parti mas west di Hulanda, ni igual ku esun di Achterhoek ku ta pegá ku frontera di Alemania ku ta e parti mas oksiden oriental di Hulanda. Splika mi awor ta dikon tin ku deskriminá e hende pasobra e ta hulandes, Shaira Bordesey a bis'é hasta ku hopi emoshon aki den. Dikon mester hasi distinshon entre hulandes europeo ke hulandes karibense? Un ta hulandes, tur dos ta? Los for di e diskushon ku mi ta eens ku nos mester a bai den e laatste si òf nò. Los for di esei, mi ta biba ku e realidat ku nos ta den. Anto einan mi ta haña un bia mas, tantu ku promé ku nan a bai, pero awor sigur ku nan a eksperensiá un bia mas ku Hulanda ta hunga ku nan, nan mester formulá un posishon polítiko huntu. No bin ke yoramentu ku mi ke ta mas den Hulanda, ku mi ke brasa Hulanda, no. Sinta komo hòmber i muhé splika Hulanda, nos ta parti di bosnan, nos ta skohé, bosnan a akseptá nos den bosnan kas, ku konsekuensia ku bosan tin ku trata nos na un manera desente, humano, ni no e manera ku bosan ta trata nos kada bia, benta nos un banda, manda nos bek, en ta bai rumannan. Bo ta krea rabia, bo ta krea desgusto, bo ta krea intrankilidat na bo propio isla, loke a pasa na Zuid Afrika tambe, i ku te awe ta pasa. Ku e hende pretu a lanta kontra e blanku, e blanku kontra e pretu, anto esunnan ku a echa e baina mes ta sinta den friu, sea na Inglatera òf na Amsterdam, mira kon hende ku supuestamente mester stima otro, yuda otro, sostené otro. ta mata otro. Esei nos ke riba e isla aki? Historia a mustra nos ku ta e forsa ei nan a usa tur kaminda. Na Indonesia, na Surnam, na Merka, te e strategia ei a usa. Esun ku tin e mando tabata usa Fe tempu di romanonan, el a usa e filosofia dividí nan, anto mi ta goberná. Duna nochi un tiki sèn, p'e haña rabia riba piloto. Ora ku el haña sufisiente rabia riba piloto, duna piloto un tiki mas sèn, p'e haña rabia riba nochi. Anto nan ta sinta wak kon nochi ku piloto ta briga p'e tiki sèn Ku nan a pone meimei den e pòchi, ta meskos ora bo tira e pida pan, ku tur e lagadishinan ta babi riba dje. Anto e lagadishi di mas duru ta sobrebibí. P'e motibu ei, mi ta kere ku a yega e momento, i mi ta bis'é abrí, ku polítikamente, E partidonan ku ta den Eilandstraat i ojalá esunnan ku ta pafó di Eilandstraat tambe polítikamente sinta den un konferensia. Stòp a yega e momento ta pais ta konta, no abo ni bo partido ni pa bo skor ni pa bo bisa bo si sa. Ma un bia mas, m'a pasa den tur esei. Mi tambe bida siña mi. Tende, a yega e momento awo ku nos a bringa, nos a zundra otro, nos a bisa tur otro ku ki otro fout den kas, pero awo nos tin ku bai pafó. Nos tin ku bai enfrentá mundu. Anto un parti di mundu ta Hulanda. Kiko lo stroba nos pa nos sinta den un konferensia aki na Hulanda, na Boneiru? No tin mester hasi buya unda e ta, ki ora e ta, e por ta hasta sekreto, ma duna ehempel ya pasá di ami ku Jopi a sinta ku APFO logra ku Eilandsraad a bai di akuerdo ku un moshon pa bini ku referendum i skibi karta pa Nashon di, esei ta posibel. Basta Nos por, ku si nos ta realmente lider, basta nos por di hala nos interesnan personal, interesnan di partido un ratu, no mester ta hopi, un siman, dos dia, hala nan un banda, anto wak ku si nos por haña un kos ku ta kumini nos tur na bienestar di e pueblo boneriano ku nos tur a pidi pa nos represent'é. E ta un reto, kisas e ta difícil, pasobra hende su ego no ta fácil pa el a pone un banda, hende ta bisa ta mi, ta mi, ta mi, ta mi, pero e ami ei ban purba cambi'é den nos. Mi ta abri pa nos discutí esunnan cu ta deseá esei. Nos ta abrí? Nos ta abrí? Danki. Esei a pone mi trese e disertashon aki. Oyente, bo ta na liña. Don Willem ta mi ke bisa seis ronde pero laatste dia mi a sali komo komandante di e 29 di mayo 2009 i de korte di apelashon di hustisia ta establesé ku e movimiento ei ta un movimiento ku ta investigá ke ta biba den komunidat dato dato atkerí analisá i bo ta posishon. Ta nifiká ku ora ku esunnan ku ta bati su gobernante, en realidat e pueblo ta surta. Anto e di dos konseho nos a sirbi nan ta, so e manera ku bo a drenta wé, mi ta mi ta mi ta ku heffer, ya nos konose otro nos hustisia mas ku trenta aña. Dal un un yerba di kosaka pa bo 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 preshon. No bo ta muri primero ku ora dos. Ay no. Mi por muri prome ku ora, mi tin ku muri ora ora yega. Si no, si no tur. Aunke ami ta kere den bida, pero e punto ta awor ki basa un solo lado kontigo. E prome kos ku e delegashon di Boneiru pa bai Hulanda mester hasi, bin tene un perskonferensi i splika e pueblo kaminda ku nan a faya kaba ku prome ku nan a bai nan mester tene un perskonferensi ke nan debe hasi ok esei nan mester hasi anto manera e kos ta biba den sosiedat. Ku bo no mester eskluí den un forma pasífiko i mester yega, e tuma un tiki tempu, e ta yega un paro nashonal. Pero ta hopi kos tin robes riba tur nivel ta tuma lugá, pero ta den unidat, den un forma pasífiko, bon dokumentá, nos ta yega, rumannan. Ami ke dje akinan, pasobra mi a pidi bo, dja mas bo tin boi ku entrá. Ora bo ta kla, den siman si bo tin pa mi un espasio, mi ta detayá. Bon? Danki, Gijs. Mi tin duda ku en bèrdat si poko poko nos lo e grupo di pueblo aki lo yega den nivel ku mi ta purba, purba, perdon, purba yega pa nos yega na un nivel di pensa huntu ki ta mihó pa e isla aki. Oyente bo na liña. Alo, bon tardi nochi. Al bai mi amigo. Ta p'esei bia pasá Ora ku mi a bisa Daisy, ta un bèrgwensa ku nan ta bai Hulanda, nan no ta kere e pueblo aki ora ku e pueblo bisa nan sierto kosnan. Number uno, boso no ta tin un planning. Number dos, boso no tin un agenda. Number tres, boso no bisa e pueblo mes ku boso ta bai i kiko boso ta bai buska òf laga e buska. Nochi. E kosnan ku ta pasando aki, ami ta bisa, si bo no ta prepará pa bo bai Hulanda, ku bo no tin un bon agenda, anto ku bo no tin union polítiko, kiko bo ta bai buska? Seka poko hende bon prepará ku ta sinta warda bosonan yega bin bin buska kos pa bin Boneiru kuné. En ta bai. Anochi. Tur aña e kos mes ku bo a bisa di e 5% ka subi fe aña 2000. Diesnuebe. Diesnuebe, ami ta konta ku hoy kòrda 5%, kita 95%, ami ta bisa ku esei ta nul kòma vijf prosènt. Dikon? Bankonan no ta fia hende lokal fásilmente ku no tin un trabou ku ta gana riba 2000 dòler òf un tiki mas pa nan por haña un fiansa ku nan por lanta un negoshi. E kos ei mi ta yam'é nul koma vijf prosènt. Kòrda gasolin, gasoil, gas ta subi. Hür di kas A grita kaba ku ta bai subi òf la subi kaba mi no sa. Kosto di bida ta subi kada tantu luna ku bo ta bisa e hende ta keda patras ke tu bai anto bosonan ta bai pidi Hulanda pa Buta e minimumloon his'é un tiki mas, un ta un kos ku ta daña yun ekonomia e ta. Ta kos ku pa yuda e ekonomia stabilisá keda pareu paso ni dilanti bo ta bai, paso mi tin sigur nan ta buta ni 5% òf nan no bisa 10% riba e salarisnan ni nada. Anto tur e kosnan mi ta bisa e sistema aki nos ta keda nos ta keda hopi tras anto loke ku la nos bisa pa sueldonan den trabounan mes tin hopi aña stanká. Ami ta bisa di aña 2019 ami ta bisa kos ei ta wanta di aña 1960. Sus. Tur e kosnan aki ta pará na un un manera. Nochi ami konosé dies florin pa ora mas ku trinta i piku aña pasá. Awor ki nos a bin den dòler, tur kos a kambia bai den dòler. Tur loke ku ta kompra, tur loke ku ta hür, tur e kosnan, salarisnan no a bai dilanti. No, si, bo tin rason. Anto einan mi ke yega, mi ta bisa, no, Hulanda tambe ta fout bezig, hunto ku e mandatarionan ka bai aki tambe ku no por a yega na un stap mas mihó pa e pueblo aki, anto ta asina nos ta keda hopi tras. Esei ta nifiká abo ku ta Klase mediano i pober kuminsá kana pa bo bai kunuku bai biba, òf si bo no tin kunuku, kuminsá bai kai katibu pa bo traha den e salpetranan ku tin na Suite ya. Pasa un felis atardi. Danki. Un punto ku e oyente a trese dilanti, mi a lubida di trese, esei si e minister rekonosé Ku oumento di e sueldo mini lo ta hopi bentahoso pa ekonomia pasobra e forsa di kompra lo bira mas haltu den loke ta yama ekonomia interno. Dus den Boneiru mes lo ta bai tin mas sèn ta lora ku esei ta yuda ekonomia tambe. Oyente bo ta na liña. Nochi, bon tardi, Eva Saragoza. Bai. Tende ki, awoki mi ta bolbe bisa no, ku ora ku mi a pone mi manifestashon, Pa e pueblo bini. pa nos a sera un moketa huntu anto duna e gobièrnu ku nos tin ki un mandato, nan no a bira nan no a presentá pasobra ku ami ta bisa ku mayoria tin miedu di represaya. Esei ta unu. Number dos, mi ke pa e pueblo di Bonaire ki komprondé ku kampaña polítiko a kuminsá. Mi sa ku nan ta ripar'é, pasobra ku ami si ta ripar'é ke kampaña kuminsá, anto vèlt di balanan ku ku kos, e kamindanan ta odido, pero a kuminsá buta vèlt di bala ku yerba, a kuminsá hasi esaki, ta bai kada partido ta bai riba su mes Hulanda bai buska benefisio pa ora bin kada un ta bini bin. Awor aki mi ta papia en general, oposishon ku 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 koalishon ku tur hende. a bai pa nan bai buska e e e wegi politico ku tin ku bin hunga bek akinan pasobra ta kampaña start. Anto e konaki pueblo mester ta atento pasobra un bia mas nan ta buta nos na rudia, nan ta buta nos bek, nan ta buta nos hasi tur sort di kos ku nos no ke hasi dis pa motibu ku ta nos mes ta asepta. E pueblo di Bonaire ku mi ta bolbe puntra Te ki dia bosnan ke keda aseptá e abuso ku ta tumando lugá ku nos riba e pida baranka chikit aki? Ta tristu ora ku yama bosnan bini pa nos ser un moketa huntu no ta bini. Pero awor aki mi ta bai bin ku e próksimo manifestashon, pero esaki ta bin un otro forma, anto ora mi ta bai wak si ta di bèrdat e pueblo aki ke biba na rudia òf si ta di bèrdat nan ke pa nos bai dilanti ser un moketa huntu. Pasa un felis atardi. Mi no ke decepciona bo, Eber, pero loke solo ke bisa bo, e pueblo hudiu, no? E pueblo hudiu a dura e kuatershen aña, ke men bisa mas o menos ocho generacion, pa por fin el a reconoce un lider ku berdaderamente por a sak'é for di dominio di egipcio. Na. Nos isla den Caribe, na dieseis trinta i kuater e prome, dies no, dieskuater nobenta i nuebe europeonan a pone nan pata riba nos, riba e continentenan aki, a dura te na dieshete nobenta i sinku, ke men kasi treshen añ pa e pueblo a realisa ke tabata biba den sklabitut. No pa decepciona bo, pero dis pa mustra bo ku historia di humanidad no ta cambia facil. Oyente bo ta lia. Hallo, señor Norwin Willem. Tende, nos problema ta cu nos ta biba den un kerencia. Kerencia ta un palabra na papiamento, su nificacion ta Ku bo ta kere den un kos ku bo no sa ku e ta bèrdat. Esei ta mi kerensia. Bo ta kere. Bo no ta mira e kos ku ta bèrdat i bo no ta sinti tampoko ku e ta un realidat. Bo no ta sinti Dal bai, dal bai, dal bai. Bo a duna splikashon i kaba. Sigui. Si, awor ta e situashon nos ta biba den riba e islanan aki a base di Hulanda ku a hasi e islanan aki su kolonia. Anto te ainda nan ta kolonia di Hulanda, pero nos hendenan a keda indoctriná, anto ta p'esei nan ta biba den No, diferencia ma tambe ku nos ta te komprendé. ku E ku ta problema ta awor ku kon ta nos ta bòlte. sí, Kon nos ku ta ta por e bòlte. tende awor nan ta kere ku ta e hulandes tin ku yuda nan pa biba mihó dushi lèker riba e Tambe mi ta teritorio di komprendé. Bonaire. Pero en realidat no ta asina. Nos tur ta sintié tur dia tòg, kiko hulandes Pero ora ban yega nan bòlte kiki no. ki ta. Si awor nos ke por si ayera bo ta tin mi amigunan, ata e homber ta pará riba su pia, dikon nos por mira riba dje, traha, Awor. produsí, yuda otronan para riba nos pia? Esei nos Korekto. mester eduká nos hendenan, Oké. traha duru, produsí, para riba nos pia, nos tambe ta invershonista riba nos teritorio boneriano. No ta 1000%. estranhero so, no ta estranhero so ta bin ku maleta di plaka ke ta nan so ta Inversionista. Nos tambe ta inversionista riba e nos territorio boneriano, pero nos tin ku tene kuenta ku e bombanan, pasobra e bombanan si ta Lego mai e bombanan. Esei ta stroba bo den bo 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 manera di pensa. Esun promé No, no. zuiver. Ami Ban stimulá, stimulá e kos bon Anto no pone atencion riba e cos robes. No, wak, ami conoce hendenan cu ta biba riba e isla aki, mi sa ken ta bon ma ken no ta bon, ma mi no tin problema cu nan. Mi sa ken ta esun cu a Si, colonisa e pero bo isla tin aki, mester, e mi ta no tin yuda bo cu problema cu nada. nan. Pasobra mi ta para riba mi pia, riba mi teritorio. Boy, pero Anto e no ta esun cu. yuda bo den bo lucha. Si bo kada be bo bisa, bo bisa e makamba ta bon bo ta yuda bo pasobra e ta e ta ni rel ni trel. Loke si ta bon ku bo ta hasi, usa e role model manera bo a bisa dje mucha homber ayera, boneriano, antiyano, whoever ku ta biba aki, ban bira independiente den nos mente i den nos manera di produsi. Anto poko poko e pueblo aki ta emansipá su mes. Loke mi bisa bo anko? Mi bisa bo anko. Promé ku promé ku 30 di mei mi tabata biba na Kòrsou. Ta p'esei hopi hende ta mira mi pa yu Kòrsou. Promé ku 30 mi ta bai Kòrsou ma no sa bai no tin mi tin famianan Bo. totalmente Pero laga nos bai den diskushon. Dikon djamars bo ta bin bo ta bin programa boy? No, laga mi kaba bisa No, bo ta bin programa djamars? La la mi kaba papia promé no. Pero bisa mi, bo ta bin djamars? No, la mi kaba papia promé. No, no, bo ta bin djamars? Laga mi kaba bisa No, mi ke, mi ke bo bo konfirma mi pa pueblo skucha ku bo ta aki den djamars, bo tin un ora pa papia. Bo ta bin? Mi por rekomendá otro hende pa bin No, no, abo mi ke. Pasobra abo tin. Danki, si. Si, ok. E mi ke, pasobra e tin, e tin bon pensamentu, pero mi ke guia. Mi ke, mi tin problema kuné, mi ta gui'é poko poko. Poko poko nos ta yega. Oyente bo ta lia. Mi tin problema, mi tin pasenshi. Meneer di skol bo ta. Bon tardi. Bisa mi sa. Bon tardi, Nochi. Dal bai sa. Mi tin dos punto. E promé punto ta Mi ta tuma outorisashon di bo pa pidi telbo ousilio pa habitantenan di tras di montaña. Bo mes por tende, mi no tin bel, mi no tin sound, e ta bai bini. Ok? Internet di tras di montaña ta malisimo. Si, anto e di dos punto ta, dikon nan no a kere den Bijkerk? Ah, igualdad. E monumento ke la traha bo ta tres kaminda. Dikon nan kere den dje? Ami si e kere den dje te awe mi ta kere den dje pasobra ta uniko hòmber ku a sigui traha pa pensionadonan tambe. Danki, mi ta tende bo. Ok, pro, e di dos mi ta papia kortiku. Feliciano ta bisa mi puntra, el a sera kaba? Ki problema e tin ku Telbo? Ba, ami tin ku bisa honesto, den general, gener, den papia generalmente, Telbo su servisio ta pesimo. Pesimo! Mi tambe na cas e ta No e no a bisa pero no el a bisa ta bay bin Mi no sa mi no sa Segun mi tel bo mes ta bay No pero e servicio no ta bon punto y nunca no ta sali bin papia esey ta tambe ta un forma si esey tambe ta un forma cu ta hopi robes. Ma loke nera Lidia bisa, integridad no, un bia mas no, no tin nada di haber cu mi ta acusa bo di a horta cen, cue cen, no. Integridad tin di haber tambe cu bo tin responsabilidad cu ami, pueblo, a duna bo, anto bo tin cu responde bek p'e responsabilidad cu el a duna bo. Anto e forma ta transparencia. Kon por ta posibel? Ami ta djaweps atrobe. Segun mi, nos a yega dos luna ku ni diputado, no, laat mi bisa e manera e ta, nan lo rabia atrobe bisa mi ta ataká diputado. Diputado di asuntunan di kaminda. Te awe no a bin duna nos bek kuenta i rason dikon e kaminda rondó dje retònde no ta drechá, manera meneer Martin a bisa. No ta bin bisa nos ki dia ta kuminsá traha e retònde. Ta kon kon nos por ta por respetá un gobernashon asina? En ta bai no rumannan oyente bo ta lia. Anto mi ta bai un tiki mas leu ku Munochi. Pa motibu no, esakinan tur no ta konsekuensia de pueblo. Un ta konsekuensia de deputado no, te pueblo. Ku ta kere den sierto personanan ku ta gaña nan. Nochi mi ta tende bo ta papia no tokante di sueldo minimo. Bo sa e sèn tabata sinku florin pa ora. Koserie mi a tende kampion a bisa bèrdat ta koi basta tempu. Awor mi ke pa e pueblo aki no por realisá no wak wak e salaris di diputadonan, di mandatarionan. Ai bo tin ku wak dikon nan si nan tin bon salaris. Anto abo ku a vota pa nan, pone nan, duna nan e oportunidat aki. Pa bay gana boshi placa pasa bon, telefon liber, auto pa nan core den liber. Anto kico ta pasa abo cu a vota pa nan pueblo? Ta dicon? Kico ta e problema? Mi ke puntra bo pueblo. Bo no ta mira? Anto bo sa kiko no? Mi ta tende no nochi ta papia di e sinku dòler ei. E pui N ta mira ku e kos e produktonan ku bo mester usa a bira na dòler. Esei no ta yega. Ma ku bo pidi e pueblo e bini pa bo por bay yud'é, e tin miedu, pasobra e bombanan ta pará kla pa suta nan. Por ta bo no ta keré, mi pueblo, pero ta asina ta. E kos ta bon kla bo dilanti pa bo mira. Si ku bo no mira no, hamas mi no mira mi pueblo. Awor ki un delegashon ta bai, nan ta bay gasta mas di sinkuenta mil dòler. Un ta gaña mi ta gaña bo? Mas di sinkuenta mil dòler nan ta bay gasta, pueblo. Anto ene nan ta bai nan tin, tende bon mi pueblo, nan tin un unidat. Dikon? Mi ke puntra bo pueblo, papia. Danki Ibi. Bon, eh, eigenlijk nos ta ripití e situashon ku nos komunidat ta den despues di dies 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 pa loke ta trata e aspekto di pobresa ku el a bira pió. M'a mira asta eks gezaghebber Glenn Thodé bisa si el a skucha e minister e tin bèrgwensa ku Hulanda por tuma un posishon asina. Oyente bo ta lia? Oyente bai? El a bai. Wak. E smoesje ku meneer Koolmees a bisa ku nan ta demisionario por parti e tin rason, ora bo ta demisionario bo no por traha maneho nobo. Pero si Kamer ku ta representante di pueblo skohé diashete di mart bisa bo nos ke pa bo atendé e pobresa na na Boneiru islanan bes, mi ta kere bo ta tur bon di dèk. Mi ta spera ku e delegashon mi sa ta kua lo sòru pa esei tambe yega den Tweede Kamer. Oyente bo ta bo ta nia. Bon tardi Nochi. Bon tardi Feli. Mi ta kier a bisa algo di Telbo, no? Sí. Telbo tin mal servicio basta tempo, sigur sigur. Sigur sigur. Paso ami ta un hende ka pasa den trans ke hende nei. Weekend ei, meu kama wak um, moro bon dia, telefon, television a hace fup, bai, me bin den sala, me wak, en tin internet, me hisa mi telefon, mi tin telefon. Ora m'a bai riba mi telefon pa mi mira kiko a pasando, me mira na buta un kandal. Ke men di na ser'é, anto kawa me kawa paga un siman promé. Pero ene na, ene na ki mi tin hopi problema ku nan. Mi Ene na ke tambe, buta señora, mi tambe, mi tambe so, mi tambe. Na, na buta mi number den buki. Si mi pidi nan, anto sigui kobra mi, nan a kita mi call, me wak mi nu, e kou me wak mi number na den. Ah, si. Hende nan ku bel, Identity call. tambe nan a kite, nan bisa mi nada, anto nan ta sigui kobra. Mi ta tin un instalashon den kamer tambe, un dia mi a lanta bai ku mi telefon e den hinke pa mi papia den kamer na telefon, mi a ripara ke kon no e no ta habri, luga nan a ser'é, anto nan a sigui kobra mi. Anto ki ora tin un un problema tambe ku bo bel, Ba tende un bochincha di otro mundu. Sigur, Ku bo no sigur. ta tende mes kiko hendenan ke papia. Anto nan tin un sistema i bisa no ta na problema. Anto bo a mira sigur sigur ku ta na problema, paso tuko a bai kita. Nan kita tuko di bia. Despues mi Sí, ta weekend, mi di djabierna, mi tin telefon, mi tin internet, mi tin televishon, m'a bel nan. Mi di ku nan kiko ta pasando? Nan di si, ta na mi kas tin un problema. Saka kiko, hin, hinka kiko. Saka kiko, hinka kiko. Te ku un bia mi a puntra nan, ta una mami falta pa hinka. Paso, mi sa kiko Bo mami keda bira papia hombre ku nan. stop, si, mi ta comprende. Si, pasobra ta muchu di mas. Mi ta Ante comprende. ku ei no a pasa Un bia ku mi e koe a pasa mane tres pa kuatro bia mi a kaba paga na kita toko. Mi ta kompartí pasobra e tin mas hende ta mas deshí. Masha danki pa duna nos esei. Mañan. Tin un diskushon mi ta bezig kuné paso Fey Hulanda a pidi mi pa hasi un sierto persconferentie ta wak ku si mi ta logra no persconferentie ta mañana mainta no Segun mi Daisy Coffie di persconferentie mañana mainta el a hasi un petishon pa mañana merdia pero mi ta bezig ku Sharit. En todo kaso mañana ta djabièrnè mañana en prinsipio ta nos turno liber. Danki pa kompartí ku nos awe un bon interkambio di pensamentu. Incluso boy, djamas boy, mi ta warda bo confirmacion pa bo tei, nos ta ban habri cu otro, discuti tur cos. Te mañan cu Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña, y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña, nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña, nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, y hunto nos ta cana bay dilanti.